هدي شمس الهدى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راقك الصفا صفا الصفا وطاب ود الغنى قد راقك الصفا وطاب ود الغنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راقك الصفا صفا الصفا وطاب ود الغنى قد راقك الصفا وطاب ود الغنى طلني باللقاء قد بذل مرتقى طلني باللقاء قد بذل المرتقى قد بذل المرتقى الذي باللقاء قد بذل المرتقى دون أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راقك الصفا صفا الصفا وطاب ود الغنى قد راقك الصفا
warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Sohibul Bait Bapak Ustadz Wasli beserta keluarga. Yang kami hormati Bapak Kiai yang alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Yang kami hormati Bapak Kiai Haji Ahmad Rusyad Hasbi yang mungkin masih di perjalanan. Yang kami hormati Bapak Kiai Ahmad Saiful Huda. Yang kami hormati Bapak Dr. Kiai Haji E.F. Nurdin MPDI Mudir Jakman Provinsi Jawa Barat. Yang kami hormati Kiai Haji Apud Saifuddin. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, ketua RT, ketua RW yang ada di Babakan Tambun. Adapun acara pada siang hari ini yaitu yang pertama pembukaan, yang kedua pembacaan Ratib Al-Atos, yang kedua pembacaan Maulid, yang keempat sambutan-sambutan. Adapun sambutan yang pertama sambutan Kepala Desa Pucung. Sambutan yang kedua yaitu pengasuh Pondok Pesantren Ghoyatul Wusul yang insya Allah akan disampaikan Bapak Ustadz Wasli Abdul Qohar SPDI. Acara yang kelima yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan disampaikan Bapak Ustadz Taufikur Rahman, dan dilanjutkan dengan tausiah agama yang insya Allah yang pertama akan disampaikan Bapak Kiai Haji Ahmad Ruhyat Hasbi, yang kedua oleh Bapak Kiai Ahmad Saiful Huda. Dan insya Allah jam 11.30 sampai jam 12 doa penutup yaitu peresmian Pondok Pesantren Ghoyatul Wusul yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Ahmad Hidayat. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Al-Hasan. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, meningkat acara yang kedua yaitu pembacaan Ratib Al-Atos yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Heri Samsudin SPDI. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ahlihi kiram wa ajma'in khususan Syekh Syekh bin Antasir Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Atas Syahib Al-Ratib Syahib Al-Radah wa Syekh Ali bin Abdullah Baras wa Sulihim Mafru'i manna Allah yataghasham bi rahmah al-maghfirah. Syaurillahu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
عزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله
بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صرفنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله على محمد مرحبا
ببركة الهادي محمد يا الله صلاة عيدك شرف الرسل محمد وسلام مستمر والليل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Puji syukur kita panjatkan kehadirat dari Rabbi dengan nikmat beliau kita dapat berkumpul hari ini alhamdulillah dalam rangka tasyakura di nikmah peresmian Pondok Pesantren Hayatul Husul di kampung kita yang tercinta yaitu Bakan Tambun. Alhamdulillah Pak Ustadz, terima kasih dengan kesabaran beliau, dengan keilmuan beliau, alhamdulillah pesantren ini bisa berdiri. Terima kasih sekali lagi untuk Pak Ustadz. Selamat siang untuk para kiai, para ustadz, asatidz yang hadir pada hari ini. Salawat dan salam kita panjatkan
Mudah-mudahan kita di yaumil kiamah mendapat syafaat dari beliau. Amin. Hadirin Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah ya, di kampung kita udah berdiri banyak pesantren. Salah satu upaya para ulama untuk mendidik generasi muda ke depan, saya mohon dukungannya dari lingkungan setempat, minimal mengarahkan anak-anaknya untuk berbondong-bondong mengisi pengajian. Mungkin ada beberapa acara yang setiap Jumat atau setiap harinya ada di pesantren ini. Mudah-mudahan dengan berdirinya pesantren ini, pendidikan anak-anak kita di lingkungan ini lebih mumpuni untuk menghadapi kehidupan yang akan datang. Hadirin yang berbahagia, Bapak, Ibu yang bisa hadir hari ini, alhamdulillah, walaupun dengan situasi negara kita atau kampung kita dilanda wabah yang begitu dahsyat ya, mudah-mudahan kita dijauhkan dari wabah ini, amin. Mudah-mudahan generasi-generasi yang akan datang lebih berpotensi dengan adanya pesantren di sini. Pak Ustadz, alhamdulillah dengan berdirinya ini, saya sebagai pemerintah daerah merasa bersyukur. Mudah-mudahan ke depan pemerintah daerah maupun dari aparat desa bisa, insya Allah mungkin dalam pembangunannya bisa membantu ke depan ya Pak Ustadz ya. Insya Allah untuk hari ini mungkin saya juga baru nih Bu, maksudnya baru menginjak ini. Alhamdulillah mungkin ke depan saya bisa anggarkan di ADD untuk membantu pembangunan pesantren ini. Bapak, Ibu, himbauan untuk dari pemerintahan daerah sekarang itu yaitu masalah prokes Bu, Bapak ya. Jadi walaupun ada sebagian orang yang mungkin menganggap ini tidak ada, tapi dengan penuhnya rumah sakit, penuhnya klinik dengan pasien-pasien COVID, kita harus akui bahwa COVID itu ada. Jadi himbauan saya sebagai pemerintah daerah, jagalah selalu diri kita dari kerumunan yang berlebihan, jauhkan diri kita dari hal-hal yang tidak perlu untuk keluar rumah. Jadi sekarang rumah sakit udah pada penuh Pak. Jadi kalaupun sekarang ada yang terpapar, pemerintah menganjurkan untuk isolasi mandiri di rumah. Mungkin itu suatu gambaran atau suatu peringatan untuk kita. Memang kita harus hati-hati untuk saat ini menjaga diri dan menjaga lingkungan dari wabah-wabah yang sekarang emang begitu dahsyat adanya. Mudah-mudahan kampung kita, para guru-guru kita dijauhkan dari musibah ini, amin. Bapak, Ibu sekalian, alhamdulillah
saya hari ini bisa bertemu dengan guru saya. Alhamdulillah, walaupun udah lama ya Pak Anwar. Selamat siang Pak Anwar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak, atas tuang acan. Tuang acan. Insya Allah pami ayam enggak tuang. Semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah gitu kudu dicarikan wae. Alhamdulillahibil atiyah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi zawin nufusi zakiyah. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala sahibul khulasah wa rukbatun fil khairi khairul amar birin yazid wal yuqas malam yuqal. Yang kami hormati Syekhul Al-Mukarram, guru kita Kiai Haji Ahmad Hidayat, pengasuh Pondok Pesantren Al-Hasan. Yang kami hormati Kiai Haji Ahmad Syaiful Huda, beliau dewan guru daripada Pondok Pesantren Al-Hasan. Yang kami hormati Kiai Haji Ahmad Ruhyat Hasbi, beliau adalah Ketua PCNU Kabupaten Karawang. Yang kami hormati Ahinal Kiram Bapak Ustadz Heri Syamsuddin SPDI. Yang kami hormati Kiai Haji Ayat Nuruddin, juga Kiai Haji Aput, juga Ketua MUI Kecamatan Cikampek Bapak Haji Anwar Muhammad. Juga yang kami hormati Ketua MUI Kecamatan Kota Baru Haji Tirta Mulyana. Juga yang kami hormati segenap para ketua MWC yang ada di Kecamatan Cikampek, Kota Baru dan Tirta Mulya. Juga yang kami hormati Kepala Desa Pucung Bapak Haji Rahmat. Juga yang kami hormati Bapak Kompol Abdul Qadir, merupakan anggota Polres Kabupaten Karawang. Alhamdulillah beliau bisa hadir dalam acara ini. Yang kami hormati para asatid, para asatidah, para ulama, para zuama, juga para ketua DKM, ketua Majelis Taklim yang ada di wilayah Kabupaten Karawang. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, juga para remaja, para jajaran panitia. Alhamdulillah, kita sama-sama ucapkan syukur kepada Allah pada pagi hari yang cerah ini. Allah takdirkan kita, Allah izinkan kita untuk berkumpul, bermuajahah, bersilaturahmi dengan para kiai, para ustadz, para jengan, juga dengan baik. Juga bisa bersilaturahmi dengan kita walaupun dalam kondisi masih pandemi. Tapi mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan dengan wasilah pembacaan Maulid Nabi tadi kita dijauhkan daripada penyakit corona, amin. Kita disehatkan semuanya, amin. Mudah-mudahan Allah segera mengangkat penyakit yang tidak kunjung sembuh ini, amin ya robbal. Salawat beserta salam mari kita sanjungkan kepada kehariban kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, sahabat dan para tabiin tabiatnya. Mudah-mudahan kita semua termasuk umat yang mendapatkan syafaatnya, amin. Allahumma ya rabbal alamin. Mohon maaf juga yang kami hormati kepada ini tadi lihat kayaknya pasukan hijau-hijau nih, muslimat Kecamatan Cikampek, juga muslimat Kota Baru, alhamdulillah bisa hadir. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, alhamdulillah atas izin Allah, takdir Allah, pada pagi hari ini Allah mudahkan segala urusan kita, sehingga
kita saksikan bersama, saya dengan para jajaran panitia dan warga masyarakat Kampung Bakan Tambun Kang Asem telah bersusah payah untuk mendirikan satu bangunan pondok pesantren Goyatul Usul. Kami mohon dukungan doa dari para jemaah hadirin wal hadirat. Ini bukan pesantren saya, ini bukan pesantren kita, tapi pesantren kita bersama. Karena apa yang telah dititipkan oleh para donatur, dari mulai support, motivasi, tenaga dan pikiran atau materi, alhamdulillah telah terbangun 3 lokal ukuran 10x11. Insya Allah nanti kita akan naik ke lantai kedua. Ini adalah hasil investasi Bapak Ibu hadirin sekalian. Kami ucapkan ribu-ribu banyak terima kasih yang telah menitipkan sebagian harta sehingga bisa terbangun satu bangunan yang mudah-mudahan mendapatkan barokah dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kami mohon juga dukungan para doa dari para kiai, para guru kita sekalian. Ke depan mudah-mudahan dengan nanti dibukakan oleh Syunal Mukarram juga dengan para kiai, diresmikannya pondok pesantren ini mudah-mudahan menjadi salah satu tempat untuk mendidik generasi bangsa, sehingga mudah-mudahan putra-putri kita terdidik melalui wasilah adanya pondok pesantren ini menjadi putra-putri yang soleh dan solehah. Oleh karena itu besar harapan kami mohon dukungan. Minimal target awal kami adalah akan menerima santri putra dulu, tidak terlalu banyak, cuman di usia SMP. Jadi kalau misalkan ada yang bertanya sekolahnya kemana, insya Allah kalau mau ngambil sanawiyah kita lebih dekat ke An-Nasir, atau kalau misalkan mau ngambil negeri bisa dekat ke Satir, apalagi kalau misalkan mau ke jenjang SMK atau SMA. Insya Allah pondok pesantren Goyatul Usul akan menerima, dan tempatnya juga alhamdulillah strategis tanpa harus membawa kendaraan motor. Jadi sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih, juga mohon dukungan dari segenap para jemaah yang hadir. Saya yakin ini ada yang dari Ciampek, Kota Baru, Purwasari, juga ada dari Karawang. Jadi mohon supaya diinformasikan. Alhamdulillah, sekali lagi mudah-mudahan dengan dukungan para masyayikh kita semua mendapatkan keberkahan, mendapatkan kemudahan-kemudahan. Itu saja barangkali saya atas nama pengasuh pondok pesantren Goyatul Usul sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih, terutama kepada masyarakat Kampung Bakan Tambun Kang Asem, juga jajaran panitia, juga segenap para donatur hadirin sekalian. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن
وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mari bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumin nahdah, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ajengan, para habaib, para asatid, para asatidzah, para hujjaj, ibu-ibu hajjah, para tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, wabil khusus sahibul fadilah al-mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Hidayat, pimpinan dan pengasuh Pondok Pesantren Al-Hasan Dawan Cikampek, yang juga mustasyar pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Karawang. Kita doakan semoga Abah Dayat panjang umurnya, sehat walafiat, lebih Allah berkahkan lagi ilmu, rizki serta keluarganya. Wabil khusus nampak hadir tengah-tengah kita Bapak Dr. Kiai Haji Aib Nuruddin, Mudir Al-Wusta pada Jam'iyah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabar An-Nahdiyah Provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah, acara kita juga dihadiri oleh Mudir Jatman dari Jawa Barat. Terima kasih Kiai. Yang kita hormati Al-Habib As-Sayyid Muhammad BSA, yang saya hormati Kiai Isep Saiful Huda, Wakil Khatib Syuriah PCNU Karawang, yang juga pengasuh Pondok Pesantren Al-Hasan. Yang saya hormati Bapak Dr. Andes Kiai Haji Anwar Muhammad, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Cikampek, yang juga senior saya di Cipasung. Yang saya hormati, saya banggakan Ketua MWC NU Kecamatan Cikampek, yang juga pengasuh pesantren apa namanya, Ghayatul Wusta, Ghayatul Wusul. Ini jika ngaran kitabnya Ghayatul Wusulnya. Nah, Saudara Ustadz Heri dan juga Ustadz Wasli, yang juga Khatib Suriah MWC NU Kecamatan Cikampek. Yang saya hormati Rois dan Ketua MWC Kecamatan Tirta Mulia, juga nampak hadir di tengah-tengah kita. Para pengurus Banom NU di wilayah Cikampek, terutama ibu-ibu muslimat yang barusan membacakan sholawat yang sungguh merdu, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama, marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di tengah-tengah masa pandemi COVID-19. Kita bisa menghadiri acara, saya lupa, Sahibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Waduh, bahaya Bapak Kepala Desa tadi sebutkan, arek nyumbang terus kan ini. Bapak Kepala Desa luar biasa, alhamdulillah sudah bersedia untuk menjadi donatur tetap di Pondok Pesantren Ghayatul Wusul. Mudah-mudahan semakin berkah ya jabatan kepala desanya, amin. Bersyukur di tengah-tengah pandemi corona kita masih bisa bersama-sama menghadiri acara peresmian Pondok Pesantren Ghayatul Wusul. Mudah-mudahan saja dengan barokah riungan urang sadaya, Allah Subhanahu wa taala segera mencabut virus corona dari muka bumi ini, amin. Jadi bukan hanya di Indonesia, sebab kalau virus corona dicabut di Indonesia saja, kemudian di Saudi Arabia tidak dicabut, ya kejadian seperti sekarang. Jadi
tidak bisa melaksanakan ibadah haji. Loba jelema anu gegerendeng tahun geus 2 tahun haji teu bisa dilaksanakan. Wah, kurang ajar cenah pemerintah, nyarekan Jokowi, nyarekan Menteri Agama. Lamun arek carekan ku bapak, ku ibu, sekar itu Raja Saudi, Mang Salman. Hafal bapak Mang Salman? Nah, geus kolot Mang Salman umurna geus 80 tahun leuwih make tongkat. Nah, Raja Salman hanya mengizinkan 60.000 jemaah saja untuk tahun ini melaksanakan ibadah haji, itu pun khusus untuk penduduk Saudi atau warga negara asing yang tinggal di Saudi yang punya igomah. Ya, sanes gitunya kayak Anwarnya, Kang Opik laris dah. Hilaputan Kang Opik nya. Tunon, calon kuat ketua MWC pengganti Ustaz Heri. Terima kasih. Kemudian salawat dan salam tak lupa marilah kita sanjungkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau tidak salah waktu meresmikan musola, sekarang sudah jadi masjid ini ya Bu ya? Apa masih musola Ustaz Wasli? Hah? Musola kene? Musola. Wasil apa wasi ya? Hah? Wasli ya. Sahampuran hati buset dengan ada ulah ngambek ya gitu daang deh. Nah, dulu 3 tahun yang lalu kalau nggak salah Ustaz ya, saya ikut juga meresmikan musola ini. Sekarang meresmikan pondok pesantren. Mudah-mudahan tahun depan juga meresmikan sekolah sanawiyahnya ya. Nah, nanti tahun depannya lagi meresmikan aliyahnya, tahun depannya lagi meresmikan perguruan tingginya. Buset, Ustaz wal modar sugan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, pondok pesantren ini adalah merupakan satu tipologi pendidikan khas Nusantara. Pondok pesantren adalah merupakan salah satu bentuk dari implementasi Islam Nusantara. Saya berkewajiban untuk menjelaskan ma huwa Islam Nusantara, karena saya ini orang NU, ketua PCNU Kerawang, yang harus ikut menjelaskan kepada masyarakat. Karena sok loba anu ngomong kieu, aing mah eta segala macam-macam NU segala Islam Nusantara. Nah, naonan sih? Naon sih Islam Nusantara? Islam Nusantara itu kalau Anda seorang ustadz, seorang kiai, lamun masih kegerendeng tentang Islam Nusantara, ngaji deui. Naon sababna? Eta teh idofat, mudof dan mudof ilaih ada huruf jar yang dibuang. Jadi lamun diayakeun mah Islam fi Nusantara, Islam di Nusantara, Islam bercirikan khas Nusantara. Aisin kuring tadina mikir teh Ustaz Wasri nya, Ustaz Heri ngondang kuring teh sudah teh sambutan doang atas nama ketua PCNU, moal dititah tausiah segala, baru nama kecalana kuring ya. Jadi hadiah oke nya pajarkeun lain kiai we kuring teh make calana cenah. Naon sababna? Ciri khas Islam di Indonesia kiai make sarung. Lu tinggal kawitan Abah Dayat, Tras Putrana, Kiai Isep, Kiai Wasti, Kiai Heri, nya sadayana tuh abahmu Habib Kang Opik ngasadayana ngaranggo sarung. Da ngaranna ge ustad tuh, usaha tara anak deres. Tong aneh ustad loba anak lah, ya kan itu kan dia pakai sarung itu kudu muka sleting. Artinya ustad Kiai NU memang memberikan kebebasan kepada si Jusmin untuk nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, Islam Nusantara tetap model kieu Ustaz Wasli tah nganggo sarung, nganggo baju koko, nganggo sorban, nganggo peci. Nah hideung guruna matan. Aduh aing mah beli pecina kurang hideung gitu tah. Ya.
lagi tetap hari kira-kira nu arek mere amplop mah sambut gitu. Islam Nusantara itu ya pondok pesantren juga, karena di negara lain, di Saudi Arabia, di Mesir, di Irak, di Iran, di seluruh dunia, terutama negara-negara yang mayoritas muslim, tidak ada yang namanya pondok pesantren. Tak pondok pesantren teh ayana khusus di Indonesia, tangarana teh Islam Nusantara. Itu hanya tipologi saja, bukan aliran baru. Justru Islam Nusantara ini memperkuat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah al wasatiyah yang moderat. Ulah ieu mah teu nyaho teu naon geus nyarekanan Kiai Said Akil Siraj ketua umum PBNU. Geus disebut murtad teh, disebut kafir teh, disebut liberal, disebut Syiah. Ya kalau beliau sih tidak masalah. Artinya wala yalumuna laumata laim. Kiai Said sudah tidak mempedulikan siap arek ngomong naon oge seuleuk we main we gitu, yang penting bener. Tapi kalau kita yang di bawah justru jengkel. Mending lamun anu ngomong kitu teh becus ngaji deui. Cita nasib para yukapiru kampretan. Doroba ieu drum band. Ari pakaian kos heueuh, pakai jubah. Kadang-kadang jubah anu manehna kotor diseuseuh, daster pamajikan dipake. Terus pakai udang-udang nauh ban Vespa diterapkan, sorban ngangsar, bahasa Arab kan bisa genep, anak, ente, akhi, ukhti, non teh, oh pulus tah, nyamun pulus mah, pelabah duit mah kasih bolot wae pelabah duit nyamun pulus, dan bisa ya saya teu sombong, alhamdulillah. Kamu kagus 3 kali ngobrol dengan orang Arab sajam lancar saya. Manehna seuri saya milu seuri. Mainna camurut saya camurut. Udah kumaha teu lancarna teu panjangna saya Sunda mainna Arab. Tinggal hayang nginum tinggal nyabak ieu we. Di Qur'ana halabha ngarti ieu. Itu ajengan Dayat, ajengan Isep putrana Tonggoro Ramana, ajengan Anwar Muhammad, kiai-kiai kita di NU ya biasa-biasa aja pakaiannya. Saya dulu punya guru almarhum almarhumah Kiai Haji Ilyas Ruhiyat, walaupun beliau sangat alim allamah, maca kitab gundul model kumaha wae oge bisaeun, nya urang pan boro-boro nu gundul gondrong ge hese. Nah, tapi beliau ya pakaiannya biasa saja, khas Nusantara, pakai sarung, pakai kopiah, hideung, teras deui, baju koko, kalau enggak ya pakai batik. Ya kulantaran kuring orang NU, batikna aya ngaran NU-an. Nah, pakai batik NU ini namanya khas Islam Nusantara, termasuk di dalamnya adalah pondok pesantren. Gak ada di Arab Saudi sana, gak ada di Timur Tengah, gak ada di negara-negara yang lain. Pondok pesantren hanya ada di Indonesia, namanya Islam Nusantara. Itu bu, airnya keprok lah sok warehan. Nah, prok sareal bung pan bisi beredahar lain Ustaz Basri uring onam can kopi geladang ngadat tadi benang oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, saha anu ngadamel pondok pesantren teh nyadaya deui guru-guru urang nyaeta para wali songo. Ayeuna pangheulana nyieun pesantren teh para aulia illahi ta'ala, al aulia ittis'ah yang menyebarkan Islam melalui pondok pesantren. Numawi pondok pesantren mah punya otonomi khusus yang tidak bisa diganggu oleh siapapun. Mual bisa pamarentah ngatur mata pelajaran di pondok pesantren, di sebuah pondok pesantren. Sekarang pondok pesantren harus diatur umpamanya sama pemerintah kita melalui Kementerian Agama, pelajarannya harus ini, kitabnya ini nggak bisa. Yang ngaranake pondok pesantrennya punya otonomi khusus, nya kumaha manehna we arek ngajar jurumiyah, arek ngajar alfiyah, arek ngajar imritit, ngajar takrib,
Cuma memang kesininya pondok pesantren itu punya ciri khas masing-masing. Ada yang pesantren khusus tafsir, ada pesantren khusus fikih, ada pesantren khusus alat. Alat tuh maksudnya alat untuk membaca Quran, membaca hadis, bukan alat pertanian. Wah, ini pesantren alat di muasalah cenah aya traktor, aya pacul, bukan. Alatnya alat untuk memperdalam ilmu Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu bahasa Arab, Pak. Jadi karena kalau kita mau mendalami Al-Qur'an, mendalami As-Sunnah, sok aya ngomong dalam hati, mari kita kembali kepada Quran, kembali kepada Sunnah. Ai sugan teh kembali kepada Quran teh ningali tafsir barang ditepotnya manena maca terjemahan Departemen Agama. Allah, bukan memperdalam Quran itu namanya. Sugan teh kembali kepada Quran, ngaji Quran. Sugan teh mazhab nanaon, mazhab internetiyah. Memeh ningali internet manena hadiah heula khusus ila hadrati Syekh Google bin YouTube Al-Fatihah. Lain gitu kalau memperdalam Al-Qur'an ya tempatnya di pesantren, di Al-Hasan, di At-Tarbiyah di tempat saya. Ya nanti juga di sini insyaallah akan ada pengajian kitab kitab-kitab alat, nahwu, shorof. Kemudian akan ada pengajian kitab fikih yang juga di dalamnya dari mulai Sapinah, Takrib, Fathul Mu'in, semuanya itu dalamnya adalah dari cuma berdasarkan penafsiran ulama yang kita yakini ulama itu jauh lebih paham daripada kita tentang Al-Quran. Contoh bahasa Arab sedikit saja, mim lam kaf, huruf nate sarua, mim lam kaf. Itu kalau cara membacanya berbeda, artinya juga pasti berbeda. Lamun mim lam kaf dibaca mulkun, artinya kerajaan. Padahal hurufnya sama, mim lam kaf dibaca mulkun, kerajaan. Kalau dibaca malakun, artinya malaikat. Kalau dibaca malikun, artinya raja. Kalau dibaca milkun, artinya kepunyaan. Padahal hurufnya eta-eta kene. Jeung eueuh barisan deh. Bingung ya naon macana euy. Malakun, malikun, mulkun apa malikun ini? Nah, oh artinya muluk-muluk akhirnya. Muluk wedang. Nah, itulah kelebihan bahasa Arab. Luar biasa di bahasa Arab. Maka tidak boleh orang yang tidak paham tentang ilmu Arab, tentang ilmu Quran, terus menafsir Al-Quran dengan sendirinya. Sangeunah naweta urang Bandung teh sok dipanggil urang Cikampek baheula mah. Anu sok aya di TV geuningan sebut naon Ustad Gaul naon cenah anu sok pake kupluk teh geuningan. Heeh tah eta Ustad bin Modol. Ngomong cenah, apa itu memperingati Maulid Nabi berarti sama saja dengan memperingati kesesatan Nabi, karena dalam Al-Quran juga disebutkan naon teh wa wajadaka dolan fahada, menimun bener macana wa wajadaka dolan fahada. Aduh aing mah cuma dasar modal maca Quran ke can bisa hayang mapat lahan batur bol mudir dia sesat dan menyesatkan orang lain. Geus kitu teh majar mana cenah muludan teh memperingati hari kesesatan Nabi, diondang muludan daek da dibere duit goblok. Ari nyebutkeun bid'ah mah ka muludan sia ulah daek atuh. Keun di bagian aing. Nah, ini kan ironis zaman sekarang ini. Makanya kita ini ibu-ibu sadayana lamun hayang kembali ke Quran, kembali ke hadis, ayo urang pinuhan ieu pasantren Ghayatul Wusul barudak urang daripada mangkat ke pasantren anu jauh teu geus pinuhan heula santri kalong heula di dieu pinuhan engke geus aya santri kalong engke datang santri walet. Oh nya memeh aya kalong memeh aya walet kalong heula apa walet heula kalong heula geus kalong karak lalai. Nah geus lalai ka karak naon walet. Al-Hasan juga sama dulu, At-Tarbiyah sama, semua pesantren sama. Nah
akhirnya dijuk-juk di mana-mana. Saya punya anak yang kedua sekarang di pesantren Lirboyo, itu pesantren terbesar itu di Indonesia. Santrinya sekarang 33.000 orang. Uset eta nguruskeun santri 33.000, aing nguruskeun santri 200 siki ge puyeng ning kene ngurus bebek. Eta 33.000 diuruskeun di hiji pesantren Lirboyo, anak saya yang kedua di sana. Ya Allah, jadi sekali lagi pesantren ini ciri khas Islam Nusantara dan didirikan oleh para wali songo, dilanjutkan oleh para kiai. Dulu kiai-kiai kita di Jawa ini ngajinya hampir rata-rata sebelum ya atau sebelum berangkat ke Mekah sana ke kalau dulu itu pesantren yang keren itu ya berangkat ke Mekah, karena dulu Mekahnya belum dikuasai Wahabi, seperti misalnya Syekh Nawawi Al-Bantani, kemudian Syekh Mahfud Termas, ada lagi siapa Mbah Hasyim Asy'ari, itu malah santrennya kan itu ke Mekah ngan memehna pasti mondok di pesantren kita. Rata-rata di sini kiai-kiai di sini punya sanad yang jelas. Nah ini yang harus kita perhatikan. Ai sanad teh setrum ya orang ya listrik aya setruman lantaran aya kabel anu nyambung, kabel leutik ka kabel gede ka kabel leuwih gede deui ka indukna leuwih ka disambungkeun deui ka super indukna nya tadi Jatiluhur. Lamun aya kabel anu punten ya anu pegat salah sahijina di Jatiluhur nepi ka dieu aya nu pegat hurung moal listrik, hurung moal aya setruman moal. Demikian juga kita beragama itu harus setrumnya harus nyambung kepada paduka Rasul. Umpamanya saya atau ajengan Dayat, ajengan Isep sama. Saya ini muridnya Kiai Haji Ilyas Ruhiyat Cipasu. Kiai Ilyas muridnya Kiai Haji Ruhiyat, ayahnya sendiri. Kiai Ruhiyat muridnya Kiai Haji Ahmad Sobandi Cilenga. Kiai Ahmad Sobandi muridnya Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud Termas muridnya Syekh Abu Bakar Sabto yang ngarangi anak itu. Kemudian Syekh Abu Bakar Sabto muridnya Syekh Ahmad Zaini Dahlan, muridnya Syekh Ibrahim Al-Baiduri, langsung terus nyambung kepada Sayyidina Umar bin Khattab atau Sayyidina Ali bin Abi Thalib atau Utsman bin Affan atau Ibnu Abbas atau Ibnu Umar. Ya, mereka para sahabat adalah muridnya Kanjeng Nabi. Jadi simkuring secara tidak langsung punya sambungan setrum sanad kepada paduka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu gesami ayeuna ngaji di Ustadz Wasli. Ustadz Wasli muridnya Abah Dayat muridnya Kiai Ilyas muridnya Kiai Ruhiyat, atau kalau Abah Dayat langsung kepada Kiai Ruhiyat. Abah Dayat muridnya Kiai Ruhiyat muridnya Kiai Ahmad Sobandi, sama tadi seperti itu. Jadi lamun ibu-ibu ngaji ka Ustadz Wasli sarua jeung ngaji punten ieu mah ya secara setrumnya ngaji kepada paduka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda jeung nu tadi teh ya anu diajarin di internet. Ini ditanya di akhirat, kita menang di mana sih eta? Salat nunjuk segala di utak-utak kieu. Oh, cenah ieu mah wingan yang ngari di internet. Ya, mana ka dia si internet teh cenah ka dia? Cek malaikat teh. Nyaho di mana sih internetnya? Untuk milu ke akhirat. Kalau Ustadz Wasri gampang. Ustadz Wasri. Nah, malaikat. Eta kunaon? Tarawih mana make jeung 20 rakaat. Make jeung doa kunut sakala salat subuh. Di mana eta sumberna? Ya, abdi mati guru abdi. Saha? Dengan Dayat dipanggil. Punten bahaya. Nah, ajengan Dayat eta kunaon make anjeun nyebutkan sholat subuh kudu pakai kunut jadi we sunut. Subuh pakai kunut sunut gitu. Nah eta sholat subuh pakai kunut. Oh nyabi mah cek guru abdi saha guruna Kiai Ruhiyat panggil ya jangan dulu terus nyampe akhirnya nyampe kepada paduka Rasul saeta saur Kangjeng Nabi nyages nepikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad dan malaikat teu bisa buset sieun euy aing Tuhan nanya deh, akhirnya kita selamat. Apalagi kita orang NU gampang, orang NU mah pola asal milu ka kiai-kiai NU
ke guru-guru urang, ke para ustad NU anu bisa maca kitab kuning, eta kitab kuning teh karya ulama anu diyakini ulama itu lebih paham, jauh lebih paham dari kita tentang ilmu Quran katimbang urang-urang. Akhirnya badena rasul kuring, bapak-bapak percaya ke Imam Syafi'i? Jawab, percaya teh? Jawab, percaya ke Imam Syafi'i? Imam Syafi'inya pakai shin, pakai ain, Syafi'i. Sebab aya madhab anyar arek lebaran haji make sin leutik, lain make ain tapi make hamzah, Syafi'i. Nah, madhab tukang ngajual sapi. Loba ustad-ustad nu bisnis sapinya. Ini madhab Syafi'i. Lamun bapak-bapak percaya ke Imam Syafi'i, nyanggeus minuan itu Imam Syafi'i, insya Allah selamat. Inilah enaknya kita orang NU bermadhab. Sebab NU itu akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan berpegangan kepada dua ulama besar, yaitu Syekh Abil Hasan Al Ash'ari dan Syekh Abdul Mansur Al Maturidi, anu sok urang katarimana di para ustad, para kiai. Di antara ajaran Ahlus Sunnah Jamaah teh aqaidul iman, anu wajib bagi Allah berapa? 20. Tengah ulang wae nah. Kasambet. Anu wajib bagi Allah berapa? 20. Anu mustahil 20. Anu jaiz hiji. Anu wajib di para rasul 4. Mustahil 4. Anu jaiz hiji. Jadi sadayana teh 50 perkara tah ieu teh ngaranna aqaidul iman. Inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Penting dia dijelaskan ke Ustaz Wasri, penting dijelaskan ke Ustaz Heri ke masyarakat. Naon sababna? Supaya masyarakat bener-bener akidahna kuat, ulah nepikeun ka urang ngadoa ka luhur teh, ngayakinkeun Allah keur aya di luhur, keur nempokeun we. Ucang-ucang bari ngopi udud bebuseng. Nah, karena Wahabi mengatakan Allah butuh tempat, yaitu berada di arasy. Lamun urang apan lantaran NU teh akidah Ahlussunnah wal Jamaah meyakini Allah tidak berbentuk seperti bentuk apapun. Laisa kamitslihi syai'un, karena Allah memiliki qiyamuhu binafsihi ay la yahtaju ila mahalin wala ila mukhassisin wala ila muhdisin. Dijelaskeun ku saku para ulama. Jelas bu jelas? Eta kurang turun miluan ka ulama. Tapi ulama nu nyaan sakali deui. Ulama teh cenah kabuyan eta lain anu sok ceramah di TV, bisa jadi ngan punten anu sok ceramah di TV eta mah mubalik, belum tentu ulama. Mubalik mah nya di mana weh? Ceramah mah arek anu bisa susurian, arek anu bisa curik, arek anu bisa membuat orang terpukul, namanya juga mubalik, penceramah. Nah, tapi yang disebut ulama itu adalah yang otaknya penuh dengan ilmu agama, hatena penuh rasa khasyah ilallah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna naon? Ulama. Gitu nya. Ulama-ulama anu ustad-ustad anu teu bisa nasrib-nasrib acan, anu teu pernah mondok di pasantren, anu teu pernah buduk jadi santri heula. Eta mah ibu, lamun ibu bogas anak jadi santri terus buduk, entong kaget eta teh di aku urang teh jadi anak urang teh jadi santri, wasartul santri ayyakuna budugan. Eta mah aya kaidahna. Da kabeh oge nu jara di kiai ta Ustad Isep anu jadi kiai sarua baheula mah usep gagal wae. Bisi teu percaya tanyakeun ka istrina Ustad Isep, pasti ping-pingna pinuh ku goreng bawang. Ya urut budug kok. Nah, Ustad Wasrinya sarua kabeh oge ngalaman eta mah. Tah, teangan ustad nu model kitu, kiai nu model kitu, ulah ngustad-ngustad anu teu pernah di pasantren nya. Nah, ini bahaya. Cirina mana? Ustad nu teu pernah di pasantren punten ieu mah. Ngaranna ge da urang keur ngomong di hadapan NU ieu, da kuring kieu ketua PCNU. Cirina biasana calanana ngatung. Heuh. Ngatung dosa kieu tah biasana. Ieu sieun ku cacing. Toloy ciri nu kadua jenggotna panjang. Barijeung ngan 13 lembar. Nyari panjang bari naon teh ngaranna teh goblok mah halus. Ieu mah jenggot 13 lembar dipanjangkeun, pahiri jeung be kacang.
pasar Cikampek. Nah, tuluy ciri nu katilu biasanya di dieu ya aya double 2 hideung. Padahal manehna daek salatna karak 3 bulan. Geus hideung tarangna, ai kuring salat 3 budak teh geun hideung tarang teh. Di tempat teh manehna ari salat juga sugas we. Supaya buru-buru hideung. Nah, akibat salah menafsirkan Al-Qur'an. Itu akibat salah tafsirkan Al-Qur'an kos kitu tah akibat nu teu ngaji teh. Calana kudu calalingkrang tah eta cirina urang ulah guguru kanu kitu ulah guguru kangge saya kanu unggal poe make sarung Ustaz Basri pan ka pasar make sarung ka sawah make sarung ya besok kamu sholat maka masjid keur ngajar make sarung ulah curiga ibu buset buat can garing Ustaz Basri kali itu kali make sarung wae. Nah Gumahpur lain janggari ibunya. Umar kisah itu sakarede urang guguru ka ulama. Dalam ilmu fikih NU bermadzhab 4. Madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. 4 ulama ini bersambung antara guru dengan murid. Imam Hanafi boga murid Imam Maliki murid guruna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i guruna Imam Hambali. Mereka itu biasa bertentangan, berbeda pendapat, tapi itu pernah pasea. Kenapa? Beda pendapatnya dengan akal, dengan kepinteran, dengan dalil. Beda jeung urang ayeuna, beda pendapat dibarengan ku nafsu, ari ilmu saeutik. Ngadeluk kayak ngapir-ngapirkeun batur. Ngadeluk kayak ngamurtad-murtadkeun batur. Waduh, murtad beda. Ngadeluk we demo oleh dogan polisi bari maca takbir Allahu Akbar, polisi di baledogan polisina Islam dibares ku polisi sami Allahu liman hamidah, tuntunnya sholat berjamaah di masjid. Jadi ari kapungkurna kiai-kiai baheula berbeda pendapat ya karena dengan ilmu, dengan dalil, dengan ilmu yang mereka kuasai akhirnya ya biasa-biasa saja. Mbah Hasyim Asy'ari berbeda pendapat dengan Mbah Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah, tidak pernah pasea, tidak pernah silih gorengkan, sama-sama menghargai. Kenapa? Karena dua-duanya orang pinter. Beda jeung urang-urang ayeuna ilmu teu pati loba, aya nafsu gede, kabatur nyarahkeun wae, hirup asapang benerna. Nya urang-urang NU lamun aya anu nyebutkeun muludan bid'ah, rajaban bid'ah, ngaji di kuburan bid'ah, pangheulana kasinggung, sabab eta kabeh proyek NU. Nya lamun muludan rajaban ngalalang atuh. Kalau mau tahlil mah Ustaz Basri proyek. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat. Jadi NU itu fleksibel, mazhabnya 4. Ya, contoh ini. Misalnya dalam hal zakat, Imam Syafi'i mengatakan zakatnya dia dina urusan punten ya, dina urusan sholat dari mulai syurutus sholat semuanya kita ikut Imam Syafi'i. Laras tak? Kurang mata Imam Syafi'i laras tak? Nah, tapi pelebah zakat kita tidak kaku, bisa menggunakan mazhab Imam Hanafi. Contohnya zakat pare, kuring petani panen sanajan enak hargana ngan 3.500 sakilo. Aduh, kurang ajar teh bisa teh. Eta tangkulak kan umar di parena sangeunahna wae ya 3.500 mah nya. Plus teka ditu teka dieu. Ceuk urang dieu teh hadena we sawahna geus jualan jadi jadikeun perumahan. Aduh, urang dieu mah. Tungtuna malah leungit teh sawahna nya. Jadi di Simkuring daerah Tlaga Sari Wadas kan masih lega sawah teh. Tah, lamun panen pare ceuk Imam Syafi'i mah zakat make kudu make pare deui, kudu dianterkeun ka Ustad Isep lamun rek zakat teh raripuh mawa pare. Tah kuring make madhab Imam Hanafi, bisa diduitkeun, tinggal nanyakeun ka Kiai Isep, "Kiai, nomor rekening kirim." Rekeningna rekening listrik. Tinggal nomor rekeningna tinggal dikirim ku kuring tepi. Nah, inilah enaknya bermadhab, enaknya menjadi orang NU. Ibu-ibu, kayak malnya lamun geus teu pandemi ya mah, mudah-mudahan tahun hareup geus teu dilarang deui ku pemerintah Saudi lah urang bisa haji umroh kabeh. Amin amin amin. Ada yang teu ka Mekah yang teu?
boga duitnya gitu mah boga duit hayang mang gitu nepi make odong-odong. Nah mudah-mudahan adipasi Andriski ku Allah amin. Tawaf di Ka'bah dengan Ka'bah 7 kali. Kalau kita kekeh pakai mazhab Syafi'i saja moal anggeus tawaf asal antal jeung awewe kudu wudu deui, antal jeung pamajikan urang kulit kudu wudu deui. Karena menurut Imam Syafi'i bertemu kulit antara suami istri atau dengan ajnabiyah itu batal wudunya. Beres tak? Nah, tah urang ulah kekeh wae make mazhab Syafi'i. Ya udah sekarang mah ganti mazhab Maliki. Cuma wudunya juga pakai mazhab Maliki supaya tidak talpek. Dimimiti wudu nah pakai Maliki batal oke pakai Maliki. Matak teret, nah itu dah enaknya orang NU. Nah, kemudian dalam bidang tasawuf NU bermadzhab kepada dua ulama sufi besar yaitu Syekh Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Junaidi Al-Baghdadi yang asli yang sana ya. Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi yang orang Baghdad. Nah, kemudian yang kedua madhab tasawuf kita kepada Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, kemudian dalam tarekat, nah, NU punya apa namanya aturan tersendiri. Namanya Jam'iyah Ahlul Thariqah An-Nahdiyah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah atau disingkat JATMA. Karena karasan mudir Jawa Barat hadir Kiai Aep. Nah, alhamdulillah dihadiran ku Kiai Aep yang mudah-mudahan berkah pesantren amin. Nah, jadi sembarangan tarekat oke. Makanya sama Kiai-Kiai NU itu dipilah mana tarekat anu mu'tabar apa henteu atau nah aya sanad anu terputus atau henteu. Kalau sanadnya terputus, kenapa ya terputusnya? Disengaja atau memang tidak tahu sama sekali. Nah, itu ada apa namanya klasifikasinya. Mantak aya nu mu'tabar, aya anu ghair mu'tabar. Nah, insyaallah lamun urang milu jeung NU, milu ka kiai-kiai NU, insyaallah nahnu ashabul haq. Kita sudah benar karena NU kiai-kiainya bersanad langsung kepada paduka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan kurang kudu dibuktikan abdi teh NU ulangan saukur ngaku-ngaku NU kudu daek make peci NU nya Ustaz Basri ulah peci kos kitu aing deui. Tinganan eta mah mun teu salamah naon teh berkat pan sok diwadahan teh nya pipiti geuning di tasiknya. Nah aya wadahna geuning nya kiai geus. Oh para kiai nyari lauk ya. Oh, bener. Nah pakai NU pakai batik NU ayeuna mah aya saring NU bendera NU tanya simbol-simbol NU kudu ditinggalikeun ku urang terutama aya kartu anggota NU geus boga karta nu can Ustaz. Ya Allah Katib Suriah can boga karta anu tah engke lamun di akhirat urang aya masalah ibu-ibu ya nu boga kartanu di akhirat teh ternyata urang kudu asup ka neraka arek diasupkeun dialungkeun ku malaikat ka neraka ngacung heula ibu keula ya punten dia Pak nya Pak malaikat ya punten ya. Nah abdi mah milu ka Kiai NU baheula sok resep ngaji di Ustaz Wasli resep ngaji di Kiai Isep malah abdi murid Ajeng Nandaya mana buktina? Nah iya tinggalikeun kartanu ya kartu anggota NU. Wah bener katingali Mbah Hasyim Asy'ari insyaallah urang bakal ditulungan di syafaatan Mbah Hasyim lebet ka surgana Allah babarengan jeung para ulama amin ya Allah ya Rabbal. Geus ibu-ibu mah miluan jeung Kiai Wasri ka surga pasti ibu ka surga asal nyane mahabbah ka Kiai Wasri. Kiai Wasri mahabbah ka ajengan dayat ka guruna pasti Kiai Wasri milu sareng ajengan dayat di surga. Wah, Kiai Wasri, Ustaz Wasri jeung Ustaz Heri asup ka surga luar lieu ka mana ka uyan nya. Jeung Kiai Isep ka marana padahal akang jeung Kiai Isep geus ti heula di surga. Kiai Wasri mah justru pandeuri eta ditulungan ku Abah Dayat gitu.
Urang geus diheula di surga keur ngopi we jeung Ustaz Yusuf bari ngudut gitu teh. Aya nu aya nu nanya meunang kitu udut, wah boro-boro udut lah, homer oge halal di surga mah. Terang naik udut nyangan seuneuna nya aing turun heula kan neraka minta seuneu. Nu kitu wae kudu ditanyakeun. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at. Nu penting mah kenikmatan surga itu tidak ada yang bisa dibayangkan sekarang. Cek urang ngeunah banget yeuh. Kayak di surga bakal eta mah bayangan doang. Anu sabenerna mah nya teu pernah katingali, teu pernah karasakeun, teu pernah kuping. Nikmat surga begitu banyak, begitu indah, begitu agung. Nah, mudah-mudahan wae ayeuna ibu-ibu ngiring ka Kiai NU urang insyaallah salamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal. Sakitu apa kita disimpulkeunnya saudara-saudara. Nah, soalnya ya ke jam 11:30 waktu Indonesia bagian dang. Oh nya canda lahar anu di jalan rumah oh nya. Beda lain tadi lauk lagi nya. Jeung itu lain beda. Cenah tadi cek Ustaz Heri cenah tenang Kang Uyan kayak geus beres sambutan mah atawa ceramah mah urang dahar ngariung jeung be. Ngariung be na dibawa ka dieu beunang. Kita berdoa mudah-mudahan corona cepat diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dan keluarga kita semua handai tolan kita dijaga oleh Allah, dibebaskan dari virus dan penyakit apapun yang berbahaya bagi kesehatan kita. Amin. Mudah-mudahan pesantren ini menjadi pesantren yang barokah. Amin. Menjadi pesantren yang banyak diminati masyarakat muslim untuk menitipkan anak-anaknya di masa yang akan datang. Amin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wasyukru ala ni'amillah wal khair wasyarr bi masyiatillah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daiman ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Yang saya muliakan Bapak Kiai Haji Ahmad Hidayat, yang saya muliakan Mudir Idarah Wusto Jawa Barat Atanapi pimpinan Thoriqoh Jawa Barat Bapak Dr. Kiai Haji E.F. Nuruddin. Beliau adalah mursyid saya di Thoriqoh Satoriyah. Yang saya hormati Ketua MUI Kecamatan Cikampek Bapak Haji Anwar Muhammad, Dr. Andes Haji Anwar Muhammad. Yang saya hormati Ketua NU Kabupaten Karawang Kiai Haji Ahmad Ruhiyat Hasbi SAG, Sarjana Alam Gaib. Beliau adalah teman dan sahabat saya sekobong, jadi beliau tahu saya buduk seperti saya tahu beliau juga buduk. Satu kamar, satu angkatan, tapi beliau kesananya kelas 2, saya kelas 1, jadi tetap saya di bawah beliau. Yang saya hormati Ketua dan Rois MWC Kecamatan Tirtamulya, Ketua dan Rois MWC Kecamatan Kota Baru, Ketua dan Rois
MWC Kecamatan Cikampek. Kebetulan ada mustasyar MWC Kecamatan Cikampek yang saya hormati Pak Ustadz Dadang, juga mudir Syu'biyah dari Pabuaran, Habib Al-Habib yang saya hormati Bapak Haji Taufik, juga yang saya muliakan seluruh para masyayikh dan para asatid yang hadir, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang saya hormati dan saya cintai, anak-anak muda, anak-anak banser, anak-anak ansor, juga yang terakhir adalah anakku, saya itu nyebutnya Jang Wasli, juga Pak Ustadz Heri. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang hari ini telah mentakdirkan kita berkumpul untuk menghadiri tasyakur bin ni'mah peresmian Pondok Pesantren Ghayatul Usul. Rahmat juga keselamatan semoga Allah curah limpahkan selalu kepada junjungan alam yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat beliau, dan semoga kita juga diakui umat oleh beliau sehingga kita mendapat syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Saya di sini tidak akan bertausiah karena waktu Ustadz Wasli datang juga hanya ingin dititipkan kepada masyarakat di sini kedah nama ku abah sanes kusi kuring gitu. Abah teh tahun 72 kawitan ada pesantren. Alumninya alhamdulillah sudah bikin pesantren. Kiai Nasihin di Ciroyom, Kiai Dayat di Ciawi, Kiai Endang Taryan Buryamin di Bojong, Kiai Endang Murad di Taraju. Terus ada lagi, lupa lagi saya semuanya. Ada yang di sini juga Ustadz Saiful Biro di Bekasi, Ustadz Amin Abdul Rahim yang di Ciselang ya, Al-Asolna atau Hidin. Terus ada lagi Ustadz Aung Sahuri, Agus Hamdani di Nambo. Ini juga kebetulan ada Ustadz Septian, ini Ustadz dari apa? Kelari. Alhamdulillah ini juga alumni. Ada Ustadz Sofian Sauri, Ustadz Opik juga. Semuanya alhamdulillah dikersakeun ku Allah masantren heula di Al Hasan. Jadi saya hanya bertugas untuk memberikan tausiah khususnya kepada Ustadz Wasli. Bade ngadangukeun anu sanes mangga, teu ngadongkeun sawios. Kahiji saur Abah, darohum ma kunta fi darihim wardohum ma kunta fi ardihim. Jadi kiai teh kudu muter ke masyarakat, apa yang dilakukan oleh masyarakat lakukan juga selama itu tidak bertentangan dengan Al-Quran, Al-Hadis, Ijma dan Qiyas, walaupun itu bentuknya nyengut menyan. Nah gitu nyabahnya. Kenapa? Karena selama kita berada di masyarakat maka kita adalah masyarakat. Ustadz Wasli ini adalah gula di masyarakat. Ketika bercampur dengan masyarakat yang kita ibaratkan seperti kopi, maka kopi tersebut akan terasa manis. Tapi cai dina gelas ambil campuran gula jeung kopi itu disebut cai gula, disebutnya cai kopi. Ustadz Wasli adalah masyarakat. Namun masyarakat ngayakeun kerja bakti, ngiluan kerja bakti, ulah asa jadi ajengan, ulah asa jadi kiai. Namun masyarakat ngayakeun kegiatan Ustadz Wasli, Ustadz Heri pun sami ngiring kegiatan. Ulah hayang ngajeng-ngajeng karep, ulah hayang ngiai-ngiai karep,
Dasar kita adalah gula yang dicampur dengan kopi dan tidak disebut cai gula, dia adalah cai kopi. Kedua, jadikan pesantren ini sebagai alat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena ilmu pesantren adalah alat untuk mencapai ridhonya Allah. Dijamin orang yang berilmu dijamin langsung mendapat ridho Allah kalau ilmu dan pesantrennya tersebut tidak dimanfaatkan untuk mencapai ridhonya Allah. Siapa yang dijamin adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan Allah semua manusia sama. Di payunan Allah sami sadayana oge, tapi ieu di payunan Allah. Ari di payunan manusia mah, di payunan pada jalmi mah aya tingkatanan. Anzilun nas manazilahum. Tetap di masyarakat mah Ustadz Basri, Ustadz Heri sebagai pemimpin agama patut mendapat penghormatan dari masyarakat, tapi di payunan Allah teu aya nu terang saha anu bakal salamet jeung bakal king ridona Allah Subhanahu wa taala. Katilu tasyakur anu dilaksanakan dina dinten ayeuna. Tasyakur adalah juz'un minasyukri, satu bagian dari syukur. Setiap orang yang bersyukur pasti tiasa bertasyakur, tapi tidak setiap orang yang bertasyakur itu bisa bersyukur. Tasyakur adalah at-talaffuz bilhamdillah, ngucapkeun alhamdulillah ke Allah, ngucapkeun segala puji ke Allah atas segala nikmat anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pan kitu deui ka pada jalmi tiasa orang bertasyakur ku jalan nganuhunkeun, sehingga man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Anu henteu tasyakur ka manusia maka moal bisa tasyakur ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi tasyakur adalah juz dari syukur. Sedangkan syukur sendiri harus dibarengi dengan ilmu. Kita harus tahu bahwa ini adalah nikmat Allah. Pesantren ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang tidak setiap orang dikasih. Kita harus sadar selama kita berada di pesantren ini pesantren harus jadi tempat untuk mencapai ridho Allah. Orang yang sadar bujurna bisa jadi kursi anu salilana nepi ka urang tiasa calik dina tempat yuk hibu, itu akan lebih bersyukur kepada bujurnya sendiri. Tapi orang anu teu sadar bahwa bujurna itu adalah sesuatu anu bisa dipakai untuk calik dina kursi dengan nikmat dan nyaman, hiji waktu ketika bujurna bisulan nembe manehna sadar. Tah kesadaran ieu di pesantren kada ditumbuhkeun ku urang ti ayeuna keneh, bahwa ieu pesantren jadi nikmat di Gusti Allah sehingga urang bisa lebih istiqomah deui ngalaksanakeun naon diparentah ku Allah. Santri adalah fasilitas di Gusti Allah, batur berjamaah. Simkuring kitu ti Abah. Batur berjamaah. Gaduh santri hiji, batur berjamaah hiji. Gaduh santri dua, batur berjamaah dua. Adapun ilmu yang kita berikan itu adalah sedekah dari kita untuk mereka. Dan sedekah akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Katilu syukur kedah aya talafud anu sapertoskeun tadi nyata nyebatkeun bahwa ieu adalah nikmat di Gusti Allah. Kaopat, syukur kedah dibuktikan dengan memanfaatkan apa yang diberikan oleh Allah li ajli ma khuliqala, untuk sesuatu yang Allah ciptakan untuk itu. Kita diberikan mata, kita harus tahu mata itu untuk apa. Kita diberikan telinga, kita harus tahu untuk apa itu telinga, dan itu harus diketahui dengan pengetahuan. Maka kita diberikan pesantren pun ini adalah salah satu kajian kangge urang kernaon Allah masihan ka urang ieu pesantren. Nah arek dijadikeun ria, nah dijadikeun takabur,
dijadikan sum'ah atanapi dijadikan jalan menuju ridhona Allah Subhanahu wa taala. Eta painten sadayana ka anu parantos mukim di Pasantren Al Hasan simkuring sok dibiwarang ku Abah sok nyarios kitu. Ieu mah sakali deui amanat kangge Pak Ustaz Basri jeung ieu oge kangge para alumni Al Hasan sadayana. Adapun aya manfaatna kanu sanes alhamdulillah. Mangga eta mah nyanggakeun ka masyarakat di dieu tolong manfaatkan keilmuanana, tolong manfaatkan pengetahuanana walaupun sedikit, dan sabab insya Allah ketika ilmu jang Basri ieu Pak Ustaz Basri dimanfaatkan pahalana insya Allah bakal ngocor ganjaranana ka sepuh-sepuhna, bakal ngocor ganjaranana ka abah anu ngawurukanana. Nya simkuring painten aya sakudak sakedik pengetahuan anu dipasikeun ku simkuring ka anjeunna. Muga-muga di mana-mana dimanfaatkeun mah simkuring ngiring dina pahalana. Sakitu anu kapihatur teu seueur anu dicarioskeun tos cekat ku Kiai Uyan, Kiai Ahmad Ruhyan anu naon anu kedahna dicarioskeun mah ieu mah mung kagegelan manah ti simkuring khususna ngawakilan Kang Abah, ngawakilan cariosan ti Abah. Wayahna manfaatkeun ieu pasantren. Di pasantren teh bakal dicelak batur, bakal dicarekan batur. Lamun budak pinter anu dipuji kolotna, lamun budak beleguk anu dipuji anu dicarekan guruna. Can kudu ngabangunkeun pasantrenna. Da ieu pasantren teh jadi gratis. Di Al Hasan pasantren gratis, di At-Tarbiyah pasantren gratis. Adapun ketika aya budak anu mayar, eta mah mayar keur daharna. Mayar eker listrikna, mayar eker cairna, mayar eker kesehatan jeung sagalupi pasantren mah sarena gratis. Tong dong sampai pasantren dijadikan tempat bisnis sehingga pesantren jadi lahan bisnis pendidikan. Ieu mata kurangan karena barokah urang, barokah ilmu urang, barokah ta'zim urang ka guru-guru urang anu dipayun. Aranjeunana sakitu ikhlasna ngawurukan urang ku urang ayeuna dibisniskeun. Naudzubillah summa naudzubillah. Tah ieu mah kangge kagegelan simkuring. Sakitu rupa itu sekali deui hapunten bilih aya anu ka sebit ati ka sebat manahna, bilih aya anu kacaletot tina caosan simkuring nulersna ti Allah anu lepat atina kabodohan simkuring. Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supaya lebih ditauhidkan. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi majidah. Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik. Ya syahidan ghairu ghaib. Wa ya qariban ghairu ba'id. Wa ya ghaliban ghairu maghlub. Ij'alna min amrina hadza ya sarihul mustasyriqin wa ya qiyatal mustaghitin wa ya mufarrija kurbal makrubin wa taru makanana wa ta'lam hajatina. Amin amin. Faktub lana amin dan nasyarafiyan ya Allah. Ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad. Fa'na minka bila khair. Tufdina biha al-rahmat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil mahbub. Ginal fakri wa hayatar ruh wa sururul qalbi wa salamatan fid din wa dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dari menit-menit sekarang jam 1:05 dibuka. Semoga amin Allah mengabulkan cita-citanya khususnya para guru-gurunya. Amin. Baik yang wasri apalagi Ustaz Heri. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير